isiNdebele sethu. Ungangikhumbuza ukuthi izolo mele sikhulume ngani esiNdebeleni? Uyakhumbula? Kuyini ngathi izolo afunda isiNdebele. Asisenzanga mele. Sikhulume ngani? Kathi ufundela ukukhohlwa kumbe ufundela ukukhumbula? Ufundela kuphi ke nje? Akhumbula kulamabala esikhulume ngawo izolo. Engithe mina lapha nxa umuntu esenza lokho awusakhumbuli. Ibala elilodwa eligoqela ukwenza umutsho, umuntu engakhuluma umutsho omude, wena kumele ukhulume ibala elilodwa elitsho khonokho ayabe kwenza. Sikhulume ngamabala afana laliphi? Nika ibala elinye elilodwa. Ukupheka. Ukupheka. Angithi nxa sithi umama wenza isitshwala kude lokhuyana, siyathi umama uyapheka. Elinye ke ngelithini? Phangisa sikhulume ngakho izolo. Elinye yiliphi? Ukupheka. Elinye sitheni? Yebo mele. Uyaloba. Angithi ukwenza ugwalo. Ukwenza ugwalo. Uyaloba. Umlobi uyaloba. Kulokutshona sithi umlobi wenza ugwalo. Ukwenza yonke into umuntu uyenza. Kodwa ibala elitsho ukwenza ugwalo ngelithi uyaloba. Angithi? Ngase ngisithi mina khetha impendulo ngebala eliqondileyo. Abantu benza umsebenzi wokwenzani isigqoko? The bazenza. Bengunikile amabala. Luma, baza, pheka, chaya, thunga, weluka. Lo owenza umsebenzi uyabe senza ngezigqoko. Kulwana amabala engomkhulu. Uyabethunga. Uyabethunga. Kuhle. Omama kuthiwa bayakuthanda ukwenzani ezivandeni zabo. Izivande awukhumbuli nizengalinika umzekeliso onjengesivande. Yebo. Bathanda ukuhlakula. Bahlakula emasimini esivandeni ngithe singathi yingadi. Nxa imbhida, amatamatisi babesenzani. Ngikunikile amabala. Khetha kulawana amabala engophewola. The benzani esivandeni? Bahlakula. Abahlakuli meli, bahlakula emasimini. Esivandeni benzani imbhida bayabenza. Omama bahamba besiya kwenzani? Engadini. Lani lila ingadi lapha esikolo. Lali siya kwenzani engadini? Lali siyahlakula? Hayi. Lali siya kwenzani? Thelela. Lali siyathelela. Kuthelelwa ngani ke nje? Ngamapheyili. Ngamapheyili, ngamagabha. Lani futhi kuyini okusetshenziswayo? Kusetshenziswa amapheyili esithi ngamagabha ngesiNdebele. Kuyini okuthelwayo vele okusetshenziswayo ukuthelela? Kuthelwani? Kanti kuyini okuthelwayo khona ukhane esithi siyathelela? Liyabe lithelani? Yebo. Amanzi. Kuyabe kuthelwa amanzi.
Kulungile ke Mel, lokhu bekungumsebenzi ebesiwukhumbula owayizolo. Owanamuhla kanti akungitshele Mel, wena yindaba uhlezi khona ngapho ngakini, mina ngila ngikufundisa mina kodwa ngisesikolo, wena uhlezi khona ngapho ungabuya ngesikolo la. Indaba kule nto enjalo. Ngoba kule COVID. Ngoba kulani? Kuleziphofu. Kulani? Ngoba COVID-19. COVID-19. Kuyini COVID-19? Ni coronavirus. Kuyini coronavirus? Meri lokhu ngitshela amabala aqatha mina engawaziyo. Kuyini i-COVID-19? Kuyini coronavirus? Kuhlano suyenza abantu bagula kakhulu. Umkhuhlane siyenza abantu bagula kakhulu. Very good. Abaningi futhi basebesenzani bagulile abaningi. Abanye ke ngalo umkhuhlane Sebesifa. Sebesifa abantu bafile kakhulu. Kanti akungitshele vele wena okwaziyo okuzwileyo ngalo umkhuhlane. Kuthiwani sekulezinye izinto ezintsha okumele abantu bazenze empilweni okumele siphile, akukhathalekile ngumntwana Meli, yimi, umbalisi, ngumama, ngubaba, kuthiwa kumele siphile njani ukuze thina singaguli, ukuze singafi. Kuthiwa kumele senzeni? Sihlala ezindlini. Hlala ezindlini? Okunye ke? Sigeze izandla. Izandla, okunye ke? Sigqoka ama-mask. Ama-mask. Okunye ke? Akumelanga sibe duze kakhulu ebantwini. Kumele sithiyelane imkhandlu, singaminyani. Njengalokhwana esasikwenze nxa sisiya ku-assembly, angithi yagijima libhubhuzele lifuna ukuba ngu-number 1. Khathesi i-corona COVID-19 ungenza njalo iyakubamba kuphela. Wena ubonani ukuthi Meli esikolo manje ke wena ubona kuqondile ukuthi lihlale kumbe hayi wena ubona ingani esikolo kumele libuye sibuye siyofunda esikolo? Okungcono sifunde khonapha kumbe loba kule COVID sibuye siye esikolo? Ubona kuyipho okungcono wena? Funde khona. Kulungile khonapha lingabuye esikolo? Yebo. Indaba ungafuni libuye esikolo? Because maybe omunye engaba le-flu uzakuthelelana nxa usesibhedlela bazathi ule-COVID-19. Very good Meli. Yey, uyayazi COVID-19 uyizwisisile njalo uyayesaba. Meli, into okuthiwa inkondlo, uyayazi inkondlo? Saye sakhuluma ngenkondlo. Ngiyayazi. Kuyini inkondlo? Ngitshela ngesikhiwa. Ngesikhiwa inkondlo kuyini ngesikhiwa? Elinye ibali elithi inkondlo ngelithini? Angikwazi. Kathi ngani uyayazi? Alright, ngenzela inkondlo. Akungenzeli nje ukuthi into enje ngenzela.
Ngitshela inkondlo yaziyo noma yini, wayifunda ngaphi, grade 1, wayifunda ku-ECD, wafunda grade 2, akungenzele nje okuthiwa yinkondlo. Izaphela isikhathi sihamba mele, anti uthe uyayazi inkondlo. Use-church. Lo be-church, ngitshela. Wayizwayo kumbe e-church, kumbe esikolo, kumbe ngaphi. Into okuthiwa yinkondlo, ngenzela, ungitshele ntshele. Ngilaleli. Awuyazi? Hayi Mary, hayi, sasikhulume ngenkondlo. Sufuna ukucatsha? Sasikhulume ngenkondlo. Inkondlo ngithi yinkulumo leyana efana lengoma esiyabe lokho sikhuluma siphinda amabala. Ulalele mina ngizakutshela eyami inkondlo. Lokho ngiyikhumbula ngayifunda mina ngiku-grade 1 inkondlo yakhona. Angithi uye ulalele. Sasisithi nxa sifike esikolo sithi ukubasa umlilo, vutha mlilo vutha, ixhegu ligodole, livele ematopisi, livela thatha inkomo, vutha mlilo vutha. Uyizwile yami inkondlo? Inkondlo? Inkondlo iyehlukene nendaba. Uyabe ukhuluma ngolutho ingani uyahlabela. Angithi ngitshela ke ngiyakwazi ugrade 1 lafunda inkondlo. Ngitshela ke inye wafunda ngayo. Suyizwile inkondlo. Wafunda nge-1. Asikhulume masiyameli yithi sobabili namhla. Inkondlo angisake ngifunde. Ngifuna ke khonapho bakuncedise, ngifuna ubhale inkondlo nge-COVID-19. Uhlala usizwa ingoma bahlabela kuma-TV. Kulabantwana abancane abakhuluma nge-COVID-19. Uzwe bethi we-COVID-19, we-corona. Wena uthi sihlale sigeza izandla. Wena uthi sihlale sivale imilomo ngama-maski. Anti uyawuza ukuhambelana lakho nokho. Ngifuna ungibhalele, ngifuna ukuyizwa inkondlo yakho, ngizwe ukuthi uzwisisile yini ukuthi inkondlo kuyini. Ungabhali indaba, kodwa uzabe ubhala ingani yingoma, ingani uyahlabela, kodwa ubhala inkondlo. Ungibhalele engathi okuyizigaba okubili. Angithi inkondlo nxa siyibhala, asibhali njenganxa sibhala indaba. Khangela la sibhala, siyayiqalisa la ephepheni, sicine la, sibuye sibhale la, sibuye sibhale la, bese sekumzila sesibhala okunye. Noma umbhalele okuzaba yimzila 1, 2, 3, 4, 5 kuyabe kuqondile. Okufitshane kodwa ngifuna ukubona ukuthi uzwisisile yini ngokuthi inkondlo ibhalwa njani. Umbhalele nge-COVID-19. I-COVID-19. Uzayibhala? Uthi akuncedise uthi
Umisi uthe ngibhale inkondlo, ngiyibhale njani nge-COVID-19? Antsho Thembisa ukuthi uzayibhala. Namhla i-homework iyona leyo, awusoze ulokhu usithi yambona imisebenzi. Ungabhala-ke la, ubhale emaphepheni akho wonke ibizo lakho, ubhale lapho uyabe ubhale khona. Suthatha-ke inkondlo yakho suyithumela ku-homework. Angisho Mele? Alright. Ngiyabonga-ke Mele, namhlanje isifundo sethu sesiphelile la. Ungahlangana labo Stamburu ubatshela ukuthi siyabadinga la labo Michelle uyezwa. Bye bye Mele. Sala kuhle.